E cemût si distudie? Ma ce coventie une radio studade? Sù po, tornìn a ripeti. Ti sêstu scrit alc? Sì, sì, sigûr. Alore, viodìn ce che o vin fat fin cumò. Lei dut ce che tu âs scrit. Alore, mai distudâ le radio. E dopo? E dopo, no rivi a lei, o ai scrit masse di corse. Sì che mi vevin sigurât che tu eris un sveât, eh? Ripetìn, cui rispuindial su le linie 1? Ruvigne? No, Maian. Juste, Maian. Su le 2. Ruvigne. No, Osôf. Su le 3. Buie? Ruvigne. Stin mancul a fâ cussì. Scrîf, eh? Alore, 1 Maian, 2 Osôf, 3 Ruvigne, 4 Buie e altri nol covente. E Vençon? E Glemone? Lasse stâ, ma Signôr. Propit vuê tu vevis di tacâ. Parcè? Vuê ce sucedial? E le manifestazion a Triest, no? No âstu let i volantins? Ah, sì, sì, o ai viodût. 3000 furlans a Triest a puartaran le nestre vôs fin dentri dal Palaç de Regjon. Visiti le date di vuê, fantat, 16 di Lui. Vuê i scrivìn le storie. Ben petade! Brâf. Cumò le lezion e je finide, reste li e sta atent. Al podarès sei che chei dal corteo di Triest a vedin di fâ un discors a radios unificades. Ce? A radios unificades? Ma cemût si fasial? A radios unificades? Ma cemût si fasial? No vê pôre, tu âs za pronts i altoparlants, tu varâs dome di tacâ i cavos. Al à di sintîsi par dut il paîs, eh? Tacâ i cavos cuant che al tache il discors a Triest. Precîs. Le lezion e je finide cumò. I distachi. Spiete, spiete, ancjemò une robe. Chi al è plen di botons che no tu mi âs spiegât. Parcè che no ti coventin, no sta impaçâti. Sì, ma no saressie il miôr che ancje jo i savedi dut? Jo che no sin ca par fâti cjapâ il premi de radiofonie. Tu âs dome di fâ il to. E va ben. Stoi chi dut il dì a spietâ, tal mieç dal pantan. Mi vês cjatât propit un biel piestut, eh? E no sta lamentâti, almancul tu stâs lontan dai rudinâts e no tu ti rompis altris vues. Âstu scrit dut? Sì, sì, sul sfuei e intal cjâf. Bon, in gamba. Ce fâstu chi? Bundì ancje a ti, Carli. Ce robe ise chê li? Cui le à metude chi? Dut ben. Ti viôt un tic nervosut. Tu âs di spostâti però, chest al è spazi par nestris provis. Biel spazi che o vês cjatât. Us plasial il pantan? Provis di ce? E po dopo, jo chi i stoi lavorant. Spostaitsi voaltris. Vuê al torne Pieri, viôt di cjatâsi chi. Se si spostìn no nus cjate. Pieri? E cui isal Pieri? Il nestri regjist. Ah, chel Pieri, sì, il rivoluzionari. Lui al rive tra pôc, usgnot i debutìn. I debutais. Ma ce ditu? Vuê al è il dì de prime. Lu si sa di mês. Ma coco, indulà vivistu, Signôr benedet? Vuê a Triest e fasin le grande manifestazion par domandâ un cambiament, par fâ sintî le nestre vôs. Pieri di sigûr al è li cumò e nol tornarà chi par vualtris. E invezit al vignarà, nus al à prometût. Ma di dutis lis robis che tu podevis pensâ, un spetacul propit vuê? Ti sêstu inacuart di ce che al è sucedût in chei doi mês achì? Mi sai ben ce che al è sucedût. Lu sai ancje jo. No mi free nuie, tu âs di spostâti. No! Discors serât. Chi mi à metût e chi resti a fâ il me dovê. Ma tant par capî, ce fâstu? Ma tant par dî, i soi l'unic in dut il paîs che al à il control totâl di dut ce che al sucêt ator pal mont. Tâs, tâs. Achì Azov, Plemone, Plemone, sêso? Chi Vanni, no Glemone. Vanni, no sta rispuindi se nol tocje a ti. Scusait. No sta rispuindi se nol tocje a ti. Scuse, cumò che ti viôt in azion i capìs trop impuartant che al è il to lavôr. Ma da dulà? Danilo, tu sês in ritart. Ce biel imprest! Ise to? Plui o mancul me le àn afidade a mi. E ce model isal? E il model no sta tocjâ. Tu âs di lâ vie cun chel tramai, tu me stravîs. Danilo. No si tocje. Oh, mandi, Danilo. Bundì, Carli, cemût stâtu? I sês ducj in ritart. Sì, scuse. I soi passade a cjoli Elisabetta e sô mari no nus lassave plui lâ vie. E indulà vaiso? E trop staiso? E à reson, cun ducj chei forescj ator pal paîs si preocupe. Povere mame, simpri in aprension. Vêso za tacât a fâ alc? No, al è apene rivât ancje Danilo. Vêso viodût ce raze di radio che al à puartât Vanni? E guai a chel che me tocje! Vanni, ce fâstu li? Beh, par dîle dute, jo i controli dut il Friûl. Orpo, ce responsabilitât! Ma difati, difati. Podìno lassâ pierdi Vanni e il so organ e concentrâsi sul spetacul? Sì, sigûr. Ti sêstu sveât plen di morbin? Di indulà nassie cheste passion pal teatri? No tu fasevis tantis storiis cualchi mês indaûr? Cualchi mês indaûr no mancjavin pocjis oris al debut. Ma ce debut? Debut. Tu rivavis in ritart ancje di oris. E nissun ti diseve nie. I rivìn nô cun cualchi minût di ritart e Diu ce ne scampie liberi. Âtu gnovis su Pieri? Ma al rive in curt. Al starà za tornant di Triest. Cemût fâtu a savê che al è a Triest? Jo lu ai dite jo. Us ai dite che i soi l'unic a savê di dut il Friûl. Ma al è lontanon. Sino sigûr che al tornarà in timp al debut? Come no, cjale? Oh, jo za lu viôt, eh? Intal mieç de sdrume de int de manifestazion, che si ferme di colp e al dîs: Fers ducj, jo o torni a cjase, parcè che vuê al debute il me spetacul. Sù mo, fasimi saludâ Pieri da Triest. Vonde, al à imprometût che al sarà chi. Ma sì, mi golaran indevant dut il dì. Apene che e finìs le manifestazion, al ven achì. Oh Diu. Ma viôt che a no je mighe une robe di pôc, e forsit a fasin ancje un discors a radios unificadis. Cemût si fasial a unificâ lis radios? Fasimi cjalâ! Slontaniti! Âtu idee di trope formazion che e covente par doprâ cheste radio? Perdût. Culì ruvigne! I vin bisugne di un camion pes 11. Camions? Par fâ ce? Par puartâmi l'us. E indulà ju puartino? Oh, sù po, Danilo, sveiti, frut. Par spuastâ rudinaçs. Ah, ce fuart! Ce fuart. Stude, no lu sopuarti plui. E clamaimi ancje il cjar. I vin cjatât un muart. No, un altri? Oh, mame. Ce sêso daûr a cjalâ? No vêso di provâ? Ah, sintî chestis robis mi vegnin i sgrisui. Poveri friulani, poveri noi. SMS sô mari, poveri friulani, poveri noi, ne? Ma vino propit di fâlu vuê? Ah, jo i sarès lade vulintîr cun Pieri a Triest, cussì i lavin a fâ il bagn. No savìn di mês. No sêstu tirâ fûr storiis cumò? Ma vuê al è 16 di Lui, a pene doi mês e 10 dîs. Eh sì? E 9 oris, 32 minûts e trops seconts. Insome, un tic di sintiment. E un tic di serietât. Vuê al ven scene Giovi in sil dal spazi. Al è pôc rispetôs par dute le int, per le vittime e per il popolo ferito nello spirito. Ma dai po, no si fasìn nuie di mâl, i sin ducj lent indevant. I vin pôc ce lâ indevant cui spetacolôs, se ogni sere i vin di tornâ intes tendis. Al è il moment di ricostruî. Vabbè, podìn simpri fâlu jenfri cualchi mês, no? Ma cuant? Che ca di pôc i vin di partî? Jo a Turin e voaltris doi a Verone. Cui restial? Po ben! I mia a volêmi mandâmi a Milan. Oh, ma Carli! Oh, se tu vuelis, jo i resti chi, eh? No tu âs che di domandâ. Viodistu, Carli? Dut a puest. Tu puedis fâ il to spetacul cun Vanni. Al è pôc ce ridi. E noialtris si coleghìn vie radio. E tu no sta svicinâ. No, a son mês che i provìn, no podìn lassâ pierdi dut cumò. Carli al à reson, al è un biel spetacul e cheste e je la ultime ocasion par fâlu. Va ben, alore jo o ai di provâ la part dal mostro spaziâl. No mi ven tant ben il verli. Oh, brâf Danilo, velu, chest al è sintiment. Alore jo o ai di fâ une prove cul costum. Sì, sì, sigûr. La mie mame mi à sopressât il vistît par fâ le reghine. Va a cjoilu alore, cussì tachìn lis provis. Culì Maian, ruvigne, i vês un camion in arîf. I vin bisugne di cidine, chel chi no le capìs. I ai domandât ormai lis clâfs dal teatri, o larìn a provâ là vie. Oh, brâf, tu âs vût une bielissime idee. Va, va. Jo i tachi a provâ cun Danilo. Monica, crodistu che al vignarà Pieri? Sì, se lu à imprometût, come simpri cuant che al promet. Dai mo, Danilo. I tachìn jo e te. Sì. Viodìn di chest mostro spaziâl? Sì. A jentre a pagjine 3. Ma covente il copion? Sì, al solit a torne utili lis provis, Danilo. E bon, ma il mostro al fâs dome: Ah! Cjo? Ah! Ah, ben, nie ce dî, cjale, al è propit un spetacul impegnât, eh. Ma tu âs di savê cuant jentrâ in scene. Dai, va a cjoli il copion. Alla velocità della luce! Danilo? Sì? Met jù l'astronâf. Va ben. Tacais ben, brâfs. Po ben, al è par divertîsi. Ma, secont me, vuê a son altris i pensîrs de int. E po dopo jo no rivi a capî parcè che Carli al ten tant a chest spetacul. Parcè insististu? Ce ti cambial a ti? E par di plui che tu âs sintût ce che e à dit le mari di Elisabetta, no? Boh, ma che... E come chê de tantis altris che la pensin cussì. I sai. Convinç, Carli al lasse pierdi. Al è propit di frutins chel mateç dal spetacul, cun ducj i problemis che i vin cumò. Oh, ma finissile, eh? Tu âs dome 5 agns plui di nô e tu tabaiis come un nono. fasìn par Carli, parcè che e reste di bessole. Sô mari e je lade fûr di cjâf, dopo che so pari... Culì ruvigne, e il cuarp al è stât tirât fûr. Cuant che a àn cjatât il pari di Carli, tu jeritu alì? O stavi movint i rudinats de cjase. E o vin viodût il cuarp. Al è un om di 50 agns. O vin capît subite che no jere nuie a fâ. Ma o vin spessiât come mats par cirî di tirâlu fûr. Li mi soi rot il braç. Tu âs reson su Carli. Al à bisugne di nô e di chest spetacul cumò. Achì Maian, il cjar al è partît, un cuart d'ore e a son li. Tignîlu platât. A continuin a cjatâ muarts. Dopo doi mês finiraial mai? Mi covente un cabli par usgnot. Jo i torni subite. Ah, da une cjalade, par plasê. Fermi Pieri e fuarce Friûl! Danilo! No ai tocjât nuie! Cui isal li? Ce vêso dite? Ven vie di li, Vania al devente une ruie, se ti viôt. Stoi dome cjalant, no ai tocjât nuie. Ven vie di li. Tada! Alore, us plasial? Danilo, met jù chel microfono. Dome un moment. Ma ce fâstu li? Vanni ti à dit di no tocjâ. Viôt che lu dîs a to mari e ancje a me. Va ben, ma finìle di vuacâ che no ai tocjât nuie. Dai, vignît ca, tachìn chestis provis. Bellissimo. Ah, ti mangjati Rai Radio! Svisiniti, ti fâs sintî jo un biel tango Rai Radio! Fuarce, scomencìn. Jo i fasarai il vicecomandant e il comandant al puest di Carli. Elisabetta la regjine mari e Danilo il mostro. Metîtsi ducj in posizion. Elisabetta, il to monolic al viert il spetacul. Alore mi racomandi, vôs fuarte e sigure. Fuarce! Prin di tacâ, i volevi fâ notâ une robe che no mi convince. Propit cumò no ti convinç? Bon, in realtât no mi convince. Mê mari, in chest spetacul, il frut comandant al à une poltrone, il so aiutant al à un ufizi, e il mostro li si cjape une astronâf e la regjine mari e je dome une cjadree. Une cjadree! La regjine mari e varès di vê un scagne. Aromai nol è timp di cambiâ. Va ben, ma almancul puartìn des rosis a fin de recite, no? No, i soi d'acuardi. La regjine mari e varès di vê un scagne. Viodistu, lu dîs ancje Danilo. Cussì dopo al rive il mostro e se mangje! Cjastro! Fers, fers, cui che al à sbassât il volum, cui che al à tocjade la mê radio? Ise maniere di schersâ? Fûr che al salti il responsabil. Ce isal sucedût? La trasmission e vigneve de linie 5 e il responsabil al è Vanni. Jo? Ce vêso cumbinât? Danilo ti à tocjât la radio. Ciondar! Vanni, Vanni, sêstu li? Vanni, sêstu li? Sì, i soi achì. Delincuent! No, lassait che i tabai jo, lu ai istruît jo. Cui jerial ae tô postazion cumò, Vanni? Jeri jo, scherzistu? No mi soi mai mot di chi. Frut, vuê al è dut un pesto. I sin ducj su la tenti, a spietâ l'avîs pe trasmission unificade, e tu tu saltis fûr berlant Fuarce Friûl a dutes les radios. Ise maniere di schersâ? Ma jo i volevi nome dâ coragjo. Chest al è un lavôr, miga un zûc, capît? Sint, ti varès za mandât vie a pidadis intal cûl, ma vuê no ai timp nancje par chel. Figurìnsi par istruî un altri. No sta fâ plui il mone. No scherzi. E va ben, scuse, no capitarà plui. Passo e chiudo. Va domandâ Danilo, va domandâ Danilo. Danilo, Danilo, va domandâ scuse. Ma jo ai pôre. Dai, va domandâ scuse. Va ben. E se dopo si... Vai. Sì, ma se dopo si... Vai, vai. Va domandâ scuse. Scuse, Vanni. Tâs, scemo di un ritardât! Vanni! Ce sucedial? Nie. I ai doprât le radio di Vanni. E Vanni al à dât dal ritardât a Danilo. Ma jo no intendevi in chel sens. Ah no? E in ce sens intendevitu? Just, in ce sens? Beh, eco. Vuê i sês rivâts ducj in ritart, no? Alore i sin ducj ritardâts. No tu âs di dîlu dome a Danilo, juste? E po ben, i sês un grup di ritardâts. I sarai ancje rivât in ritart, ma se o ai doprât le radio miôr di te. Chest al è pôc, ma sigûr, Danilo. Scuse par prin. I ai brutes gnoves. No nus lassin lâ in teatri. No? E parcè? Parcè che il stabil nol è in sicurece. E no nus dano alternative? E a dîle dute, no àn propit voie di lassânus fâ il debut. Ma a un altri ci pensa. Ma par vie de batude dal comandant John? Ce? Sì, inte prime scene il comandant al dîs: Chei dai nestris paîs a son ducj dai gnognos e a blochin il progrès. E par chest i saran punîts. Ma no, Danilo, no àn nancje let il copion. Le zornade di vuê e je impuartante pal nestri avignî. Dute la int lade a Triest e je lade par domandâ ce che nus covente par rivâ a vivi miôr. Par esempli? Ah, beh, dai prefabricâts, no podìn migo restâ in tendes d'Unvier. E parcè po? Al è cussì biel, e se maiâs in campegjo? Ma si va in campegjo in vacance, no tal curtîl di cjase. Ma ce prefabricâts! No vêso sintût ce che a disin i sienziâts? I vin di lassâ i nestris paîs, i vivìn parsore de sabie mobili, fin a rimangjâsi de tiere al è dome di lâ vie. Ma di no crodi, cjale! Oh, tu sês le uniche che e scolte chestis storiis. Beh, se tu vuelis, fâs fente di nuie. Ma jo e la mia mama i lin in citât, a Udin, intai palaçs che a stan preparant, li no varìn plui spazi. I vin cjapât ducj pôre, ma mighe podìn lassâ dut cussì e lâ vie. E je cjase nestre, culì. No mi interesse. I vin patît masse par colpe dal taramot. A la mama i son vignûts i cjavei blancs e no si gjolte migo le tinture intal spaç de tendopoli, eh. Si vergogne a fâsi viodi ator, tant valeve jessi morti. Elisabetta? Sêso robis di dî? Scuse, Carli, jo no mi pensavi di to pari. Ce si preocupaiso vualtris di tendes e sabiis mobilis, che tant i partîs? Cui varaie di restâ chi? Jo? Sì che o soi jo a decidi se fâ o no fâ il spetacul. No sta fâ cussì dramatic, i tornìn di sigûr. Sì, sigûr. Va ben, ma pal spetacul metisi il cûr in pâs, i sin cence teatri. E je vere, no si pues fâ un teatri cence un teatri. Sì che si pues. Al baste un pes par fâ sintâ le int, un spazi par nô e vonde. Podaressin lâ inte palestre de scuele. Sì! No! Li e je dute une brandine, sôl i militârs a durmî. Inte cripte de glesie. Sì! No, al è dut pericolant, ancje il Crist al clope su le crôs. Atenzion, tignîsi ducj pronts che ca di pôc al tache il discors a Radio Unificadis. E di colegâ lis plaris? Fasìnlu a Triest! Fasìnlu ca, intal nestri spazi. Intal mieç dal pantan, tal câs investidôr. Su po, no sta fâ la finute. No, oh! No stait a schersâ, eh! Al baste puartâ ca trê bancjis e i sin a puest. Almancul la chine no nus core nuie jù pal cjâf. No je vere, no je dite. In Americhe un om che al stave arant al è stât becât tal cjâf da un tocut di meteorite. E bam! Ste chi! Danilo? Viodìn se i sistemìn le scene. No, oi, no vês di stâmi jenfri tai pîts, jo o ai chi di lavorâ! Dai, Vanni, dî une part ancje ti. Oh, puare me, ce... Culì Triest, Vanni, mi sintitu? Taseit, mi stan clamant e a àn fat il me non. Vanni, vin di provâ, no podìn concentrâsi cussì. Achì Triest, Vanni, mi sintitu? Bah, taseit vualtris, e a àn fat il me non, mi stan clamant di Triest. I soi Pieri. Vanni, mi sintistu? Pieri! Mandi Pieri, soi Vanni, dimi dut, ti sint fuart e clâr. Vanni, mi àn dit che tu sês tu il responsabil de radio. Mi racomandi, al è un incjaric impuartant, fanus fâ biele figure. Ma sì, sì, o soi un di chescj, no, sì. E alore, ce dîs? Sì. Brâf, brâf. Oh, a son li i fruts? Ma ài fat a saludâ? Sì! Mandi Pieri! Mandi Pieri! Cui isal li? Oh, oddio! Ah, alore. I soi jo, Carli. I sin ducj ca. I stin provant il spetacul. Dai, ce spetacul. Mandi Carli, mandi fantats. Us pensi dispès. Oh, scusait se no soi passât a viodi vualtris. Al è un periodi impegnatîf, oh, ma ancje incredibil. O ai cognossût int di dut il mont, vignûts ca par judânus. I stin metint i fondaments dal gnûf Friûl. Ah, bon, trancuil. Tant si viodìn usgnot. Ti spietìn pal spetacul. Sì, sì. Sì, o disarès che al è dificil, vuê. Sigûr che o sês stâts bulos, ma spietait. Se nus stan a scoltâ e a dan ae nestre pupueste il pês che al merte, tra cualchi mês i varìn ancje un gnûf teatri, grant e moderni, dut atreçât par ben. I viodarês ce efiet speciâi che o podarìn fâ. Ma chei altris trê a partissin in curt. I resti dome jo. Va ben, sì, bon, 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 sì, sì, dai, va ben, cumò o liberi la linie. Pieri, i resti dome jo? Cumò e je di serâ, i scuegn liberâ la linie in câs che al tachi il discors. Fiditi, Carli, no sta preocupâti che a tornin, anzit, i tornarìn ducj plui fuarts di prime. Mandi fruts, si viodìn in curt! Mandi Pieri, mandi! Ah, dai, su, su. Pense, Pieri inte radio! Prime il taramot, Pieri che al va vie, tu che tu rivis cu la radio, lis tendis, lis manifestazions, nol è destin che si fasin, e il spazi al è dut to, cul pantan e dut. E spetacul no si fâs, vonde. Atenzion a ducj i operadôrs, al sta par tacâ il discors a Radio Unificadis. Colegaitsi ducj, puartìn la manifestazion in ducj i paîs. Furlans e furlanes, a chei di front di me, chi denant dal Palaç de Regjon, e a ducj chei che nus scoltin de radio, mandi. La nestre no je une manifestazion politiche, i sin un moviment popolâr spontanei, no vin nissun interès e nissun podê se no chel di rapresentâ la vôs dai furlans. I amîs pierdûts no tornaran plui, lu savìn, ma il Friûl, il nestri Friûl al pues tornâ e tornâ in pîns. Cun cheste idee intal cjâf i vin lavorât fin dal principi par mandâ vie la tragjedie e tornâ a vê i nestris paîs, e no une cjase cualsisedi, intun puest cence storie. I vin za provât ce che i podìn fâ resonant come un popul, come un unic cuarp. Ma cheste unitât. Se a àn di puartâ la manifestazion in ducj i paîs, a ce ore tornino a cjase, puarets? Ma no, Danilo, al è un mût di dî, e restin ducj a Triest. Ma cu la radio il discors al sarà sintût in plui puescj. Ah, tant che un spetacul che al repliche tantes voltes, ma che al ven fat dome une volte. Sì, esat, brâf, brâf, Danilo. No podìn fâ dut di bessôi, e di bessôi no sin mai stâts. Il jutori forest al è une altre des robes prezioses capitades in chest mês. I vin capît di sei part di un mont une vore plui grant. Par chest no vin di vergognâsi a domandâ ce che nus covente e di vierzisi al forest, al gnûf. Ma alore, parcè no fasìn il nestri spetacul vie radio? Sì. Si podarès fâ. Dai, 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 dai. No si pues cence Pieri. Pieri al sa cemût che si disin lis batudes. Pieri al sa cuant je trà e cuant je sì. No si pues cence Pieri. Ma ti sintistu cuant che tu tabaiis? No si pues cence Pieri. Chel Pieri ti à fat lavâ il ciruviel. Vie radio, no ti covente savê lis batudis. A baste lei e copion. E no ti covente vê un Pieri che ti dîs cuant e trê e cuant e siet. Parcè che tant no si viôt nie. No, no, Vanni, Vanni, no. Vie radio no si viodarà il me vestît. Ma ce ti freie dal vestît? E la mama? Elisabetta, vonde, fe to mari, vês rot. Frutes, l'impuartant al è che fasìn il spetacul. Fantastic. Par cheste robe a vignaran a cirîmi cu le sclope. E cuindi o vin di sei ducj d'acuart sul fat che vê vût cheste idee gjeniâl al è stât lui! Perfet, graciis! Carli, sêstu content? Une soluzion perfete! No. Le radio doman une scuse par voaltris. Par svuâsi di corse e partî cu le cussience nete. No viodile cussì, nol è just. Ma di no crodi, cjale. Dopo dut ce che o vin tribolât par te e pal to spetacul, cumò che al è dut a puest, vegnistu ancje a fâ storiis? Viodistu, Carli, i vevi reson jo, tu sôs un frut. E cumò viodìn di spesseâ. Tu podevis spesseâ cuant che tu cirivis me pari sot dai rudinaçs! Parcè no vin di vergognâsi a domandâ ce che nus covente e di vierzisi al forest, al gnûf e scognossût? Passade la emergjence, al è cumò il moment di lavorâ ducj intune. Par tirâ sù un gnûf Friûl che al sedi nestri e finî chest Istât cul cûr seren. Nô i sin pronts e i domandìn i mieçs par podê fâlu. Graciis a ducj chei che a son achì e a chei che nus scoltin vie radio. Fasìn sintî la nestre vôs e fuarce Friûl! Mandi Friûl. O ringraciìn i responsabii de manifestazion par chest biel e impuartant discors. E cumò, furlans e furlanes, o puartarìn un pôc di ligrie intal vuestri paîs. Al sta par lâ in scene, a Radio Sonificades, il gnûf spetacul teatrâl de compagnie, cemût si clamino, fantastic, cemût si clamino, no, dai, di corse, I Cavos! De compagnie teatrâl I Cavos! Fantats e fantates, al va in scene Zovins intal spazi! Sigle! Dai, Danilo, va! Dai, vonde, vonde, vonde. Dai, fantastic. Dai, sù. An 1976, un grup di zovins, guidâts dal comandant John, al sta preparant la sô mission spaziâl par scuvierzi zones inesplorades dal spazi. Ma la mari dal comandant, capo dal governo, a no intint dâi vie libere a imprese. Oh, puare me! Ce disperazion sei la reghine mari! Chel delincuent di gno fi mi fasarà vignî un cocolon, no Diu che altre. Al è simpri indenant cu la sô navicele spaziâl. Simpri ator par cualchi costelazion a cirî fastidis. E jo a cjase a spietâlu cul cûr in man. Ma cumò vonde, eh? Jo no darai plui bêçs par meti la nafte inte navicele. Cussì al si metarà a studiâ, che al dì di vuê, cence un diplome di specializazion, no tu cjatis lavôr tal spazi. Lui e chestes impreses di esplorazion e conduç ce che a costin e a ce coventino a nie, e distès nol capìs. Brava, brava. Brava! Ok, sì, va ben, brava. Intal fratimp, il zovin aiudant dal comandant John al sta preparant la partence. Cemût fasarìno a partî cence finanziament de regjine mari? Fâ gasolio ae navisele al coste une fortune. 5000 francs. E nô, inte sachete, e vin juste 70 francs par comprâsi une Coca-Cola. Ah! Oh no, il mostro spaziâl! Ah! Indulà isal il comandant John? Dome lui al pues salvânus! Dai, Carli, dai, su, Carli, dai, mo, dai, Carli, dai, dai, no sta a fâ il frut, Carli, dai. Su, po, dai, Carli. Dai, Carli, dai. Oh, alore, ce sucedial dopo? Dai, la vuel savê, Carli. Dai mo, Carli. Chi o so, fassaino lâ indevant. E culì ruvigne, ma il mostro ce centrial? Dai, dai, su, dai. Ancje a Bui o volìn savê cemût che e va indenant la storie. Ma il comandant John rivial o no rivial? Carli, dai. Carli, dai. Oh, bravo. Jeri daûr a cjalâ lis stelis e mi domandavi ce che e sarès stade mê vite. Cuant che il berlit dal mostro spaziâl al sdrondenà il cîl. I cjalavi i miei compagns di viaç. A jerin propit dai gnognos. Ma dai, dai, su. Stait miei. Ma in font, ur volevi ben. Cussì o ai cjapât il mostro spaziâl e lu ai metût inte sachete. Carlotta stasera, che è una dei servi di scena anche lei, ma tipo 15 anni fa, possiamo dire, no? Sì, vabbè. No, a nome dei servi di scena, di Davide, Alessandro, mio, Sandra, Stefania Orsella, vi ringraziamo di essere venuti qua stasera. È un appuntamento importante perché, come abbiamo detto anche prima, questo è uno spettacolo che abbiamo fatto l'anno scorso, che ha debuttato l'anno scorso e che in qualche modo è stato un po' la creazione di un gruppo, di questo gruppo di ragazzi che si sono trovati, si sono amalgamati. Siamo partiti in un gruppo grande, poi si sono ridotti, e anche adesso, insomma, questi sono quelli che sono un po' rimasti per portare di nuovo lo spettacolo, visto che ci sono state tante richieste, ci sono ancora delle richieste per poterlo rifare. Quindi grazie davvero per aver condiviso con noi questa serata, grazie alla mamma di Viola che ci ha accolto, anche con panini, cose, eccetera. Grazie anche ai genitori dei ragazzi, insomma, che hanno contribuito a questa creazione di un gruppo, cosa non facile al giorno d'oggi. E quindi sì, insomma, bella, una bella esperienza. Adesso sì, se avete delle domande, delle cose, insomma, i ragazzi sono qua, sono preparati a rispondere a qualsiasi cosa, vero? Sì! Delinquenti! Grazie ancora, ciao!